Die Königin ist im Haus, Miss Patricia Dabrowski, a.k.a. Petty Cakes, a.k.a. Killer P. Hier ist nicht Showtime at the Apollo, okay? Macht eure Fantasiespielchen in der Pause. Meine Tochter steht nicht auf richtige Musik. Patricia ist eine Rapperin. Wie nennst du dich als Rapperin? Etwa Dewey, Dewey, Darmdrops oder so'n Scheiß? Wieso bringt er mich nicht raus in den Garten und verscharrt mich wie ein Köter? Red nicht so'n Quatsch, Nan. Ich bring den Shit für uns an den Start. Wir brauchen nur einen Produzenten mit fetten Beats. Wenn das erstmal die Runde macht, sind wir auf dem Highway ins grüne Paradies, Baby. Mein Leben ist verdammt abgefahren. Ah, komm schon, lass mal hören. Nein. Nein? Mach's schon. Patty and Jerry, we will be legendary. I'm in my own trap as I fulfill the world of birdie. My verse is full of curses cause I'm stuck in dirty Jersey. I wax that ass like a Brazilian make a million hands. Live from the black check like a team fakes we up in this beach. Who is this Dumbo bitch? You're looking like a pig in shit. Have you ever thought once about a gym member shit? Ich dachte, ich könnte jemand Besonderes sein. Das bist du doch schon. Kill a PRP, Patty Kicks be the name cause I'm sick of that fake shit like fake tits and facelifts. The bigger the girl, the deeper the pain is the anger, the passion. I hope and I'm praying to sweet DJ Jesus. My life needs a remix. Pull mics from my cleavage and show them my genius. Big girls, we don't cry so I rise like a phoenix. Take off these gloves, buckle up for that. Schießt du endlich das perfekte Foto oder was?